Sei matakatira zvakadini maviri kwa zvakadini chero nguva yamukundidzwa ndini wenu Vovho Munjoyo kana kuti Mr. Munjoyo. Ndaida kumuzivisai kuti ndavhura kana rimweni asi zina munyora Mr. Munjoyo. Munganyora Vovho Munjoyo munowana madzara maiyana munoziva aya, asi munganyora kuti Mr. Munjoyo munowana kanari yona yandiri kubhuya ayi. Ndaivhura manje manje kana ndaivhura wari. Kanari anayo aipindi komedia, aipindi video yomadrama nada, aipindi video yomakomedia aipindi. So inopinda zviro zvandinopasari kana dhianodhiya kana kuti zviro zvandinonga ndechita kana nodhianodhiya. Dhiya ndamuka zvakanaka, ndiri kuvhiyazhari kana kuti ndahano munhu wokowa, ndahano munhu waderere ndonga ndemushutira, ndahano munhu wakanaka ndonga ndemushutira. Zvese zvinonga zvaitika paupenyu hwangu ndonga ndemushutira. Basa ndonga ndeshanda, modha ndonga ifamba ndonga ndemuzivisa kufamba kadai. Wari aripi kufamba go ndombwera, andiripi mbwera zvekufamba so. Ndio inoenderana nazvo nazvo kana kuti novamweni zvavanonga vabudihwa nazvo vanoita 9 in video ndonga ndemuzivisa kuti yepangana kuti neta nayo video wabudihwa zvakadai. Zviro zvinoshandira kanari nayo nomuzika jangu inini jandinolija munojiwana konayo. Muzika munojiwana, muzika yese ndonga yabuda munoiwana. Nomuzika chimwe chakabuda pasurepo janga sipo pautubi ndichajidira mapi monamo. Ndizvo zvandinomuzivisa mabosi. Ndini wenu Vovho Munjoyo kana kuti Mr. Munjoyo. Mupeperuso mangoma ndapanda vhujimo kumusoro akanyana ndechidini ndechipeperusa. Ndatenda tite sosi kwa maskati. Ciao.